Tina glaubt, dass es Hummerl die Leit verroden hat, dass se sich vom Pfarrer stopfen lassen hat. Und drum sagt's des ganz groß im Wirtshaus vor die Leit an. Drauf schmiert eins bei der Nacht an der Apotheken auf die Scheiben von der Auslag ganz groß auf, dass sie a Pfaffenschnallen is. Des wischt's nachher ober und mim Hummerl werd's aa wieder gut. Der Gregor hat auf sein Handy a App, wo Elena heißt. Die preußische Apothekerin seht des und meint, dass des a Gspusi von eam is. Aber er kann's ihr klar machen. An Till sei preußische Ex findt den preußischen Haschbruder interessant, aber sie mag nix mit eam anfangen. Der Josef lernt a paar türkische Ausdrück, dass er der türkischen Standlfrau für ihr Gefälligkeit Dankeschön sagen kann. Aber des bringt er falsch außer und sie versteht ebbs anders drunter. Er kann's aber danach wieder ausbessern. Die Lisa, a Lausdirndl, möcht an Josef derschrecken, aber der dreht den Spieß um und derschreckt sie. Die Uschi sollt mit der preußischen Apothekerin Finger hackeln, aber des lassen se nachher eanere Mannsbilder machen. Und des geht schließlich unentschieden aus. An der Waldhitten is a Festl und Sophia werd von em Burschen anblinzelt. Aber sie mag net mit eam sperrnzeln.